Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kembali lagi di channelnya Fatima Azakia. Mesin Sharp Pure Magic. Ada yang pernah ngalamin nggak kalau mesin cuci ini bocor? Jadi pada saat modenya dimasukkan ke mode cuci hijab atau berat, airnya tetap akan keluar dari pembuangan. Sharp Pure Magic ya, yang seperti ini. Nah, jadi perhatikan komponen di bagian dalam ya. Kita bisa bongkar di bagian belakang. Ini dia tuas untuk klep airnya. Nah, jadi mekanismenya seperti ini untuk membuang dan masuk ke mode hijab atau mencuci berat. Kita bisa lihat di tabung klepnya ada hitam-hitam nih. Nah, jadi sebenarnya untuk klep ini harus Anda bersihkan minimal setengah tahun sekali. Untuk Sharp ini sudah saya pakai itu lebih dari 5 tahun masih awet. Dan cara membukanya seperti ini. Anda tinggal lepas untuk pengaitnya yang ke arah atas, kemudian Anda putar berlawanan arah dengan jarum jam. Jadi setelah terbuka Anda harus tahan karena ada pernya. Kalau tidak Anda tahan, tutupnya akan terlempar ke atas. Kemudian pada saat sudah Anda lepas pernya, kemudian Anda lepas saja. Ini dia pengunci airnya dari karet. Jadi pada saat dianya ketekan oleh per, maka air harusnya tidak akan lewat ya, tidak akan mengalir. Nah, ini dia posisi tank untuk knop airnya itu sangat kotor. Jadi kotorannya masuk di antara knop karetnya. Ini yang membuat air bisa mengalir melalui pinggiran knopnya. Nah, jadi simple ya. Anda tinggal bersihkan aja bagian karet dan bagian tanknya. Nah, seperti ini. Dan ini saya cuci biasa saja tanpa menggunakan sabun sampai benar-benar bersih. Usahakan tidak ada kotoran pada daerah pinggirnya. Nah, jadi penentunya di pinggirnya. Karena bagian pinggir kalau masih ada kotoran, maka air dapat mengalir melalui pinggirannya ya. Kemudian di bagian tanknya kita juga harus bersihkan dengan menggunakan tangan seperti ini. Kalau ada kerak, Anda bisa mengikisnya dengan menggunakan kuku Anda, atau Anda bisa menggunakan sikat gigi ya, bisa, atau bahan yang kasar, tidak dari besi terutama, karena kalau dari besi maka permukaan tanknya akan lecet. Nah, jadi menggunakan tangan seperti ini aja, atau bisa menggunakan spons cuci piring. Di bagian ini dekat lubang pembuangannya ada karat, saya bersihkan pakai kuku saja. Kemudian sedikit demi sedikit saya siram. Nah, seperti itu ya. Jadi untuk mesin Sharp Pure Magic ini cukup awet. Mesin cucinya sudah saya pakai 5 tahun tapi masih bandel. Ya, hanya kendala di kebocorannya ini aja. Untuk yang lain, motor, fan belt dan lain-lainnya itu masih sangat baik. Dan jikalau sudah bersih, Anda bisa mengelapnya dengan kain bersih ya, utamakan di bagian yang kotor tadi. Bersihkan sampai tidak ada plak yang menempel. Nah, ini saya akan bersihkan lagi, ini hanya contoh saja. Dan kemudian kita pasang knop karetnya. Setelah knop karet yang terpasang, pasanglah per di bagian atas. Jadi per ini gunanya untuk menekan knopnya ke bawah. Jadi airnya insya Allah tidak akan keluar lagi ya. Kemudian kita pasang cover di bagian atasnya, penutupnya. Nah, jadi mesin cuci Anda insya Allah sudah tidak akan bocor lagi seperti milik saya ini. Jadi untuk pengaitnya dapat Anda atur ya. Untuk tingkat sensitivitasnya ada beberapa lubang yang bisa Anda pilih. Kalau saya mengikuti lubang standar saja di bagian atas nomor 2 seperti ini. Nah, jadi modenya kalau kita
putar mode hijab, mencuci hijab atau mencuci berat dan membuang, pada bagian membuang dia akan terangkat. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.